Чеченцы героический народ, вот, по менталитету. Во-первых, пострадали в результате репрессий, но очень много сделали для победы в Великой Отечественной войне. Мы ни в коем случае ничего подобного не должны допустить, что привело бы нас к таким трагедиям. Каждый человек, который проживает в России, должен чувствовать, что это его дом, и другого дома у него нет. Бусалба нах дара вай, хаза сибат ду вай. Дуьнен чохь майра къам ма ду вай къам. Ца хилча, вай лайн бала лалур ма бац. Даха ца хаьа вайна, оцу баленгара хьаладовла хаьа вайна. 44 тӀам бахкачу даьхначу хенахь, эццехь дӀатарделла вай, кхечарел гӀоле оцу кӀойтча. ТӀаккха цӀа даьхкина, юха а тӀаккха кхечарел дика дӀатарделла. Юха а хӀаллакди вай, юха а хӀаллакдо вай. Даим вай хӀунда ду цӀом? Цкъа мо ле даха вара вай. Нохчийн къоман хаза кхаъ баьккхина де ду кхара. Вайн къоман тӀехь лелийна къизалла. Вайн тӀехь лелийна харцонан къурд аьлла, нохчийн къам цӀа дахийта деза аьлла, Дала бакъо толийна де ду хьан догӀу. Ахьмад-Хьаьжа веанчул тӀаьхьа вай дайша мел тийсина са вай заманахь кхочуш хилла-кх.